Gecko. Yo, kavule fena kwazi khona la wena kavule cela. Angena fethu. Yo angithi nenzele istress ngoba ngizobetha imbungu. Yo ingosi mfethu mjida yo. Okay. Siphi istress onaso mfethu kwalonto? Thini jo kathethe xelelana yabo. Thethe mamele mina ke bhuti. Ke ukuzoba bahlala phansi. All mfethu. Yo bengayazi. Angixolele. Okay ke fethu hlala phansi athanda ufuna ucengwa wena ingathi uyindoda. Okay inkosi mfethu ngasuya siphi isistress unaso la wena? Lo mntana unditshela imali mani unditshela imali ingaske unyathele anyele sithele. Oh shit asorry juna waza mantombazana nazi hayina nje yami ayithandi imali iphawa kubo kaloku you hayi abayiskisi nje yami asikisi nje yami jona nayine imali nje ngibroke like ndophuka Andihamba mantini yeyi nansi message ingena from uthi ufuna idatha. ngicela ugqunyiwe nje yami Oh shit Fethu ithi bayitsho mnyama wena uqonyiwe. hayibo mfethu ungifakela ndoki yoku mina hayi la ngifakela ndoki uyakhaba lo mntana wena Jesus! wena uyakhaba hey yo